Busia from Mama Kwaba eba AfricMedia eso mama nim say nsema etwa ye hu ehia efa marriage issues so efa relationship and afa social issues ni nyina anadada ye bobo ano na eba besomo ewo AfricMedia eso ne sa nti na ye mo say and no first time awa bebe ka ye sadia na hu be yan so be subscribe na afa owi a wa like wa san so a share o mia notification bell no say na de be na posti eye issues si bia won so betimi enye bia ni mo hu ne ekoso anya kwa futu nsema wo mu no won so betimi afebi now they are resolve eye issues a wo face our relationship mu anampo say wo marriage mu any day asema babetu dwane say abayo bi ana one eye ne kanchuma bi atena say for quite some time now na enko wiechi na abayo no say ontimi enware eye ne kanchuma adan ya ne nyina me ba beso mo ye ntwa ye ho embra sisi a me ba me de ba beso mo be fie no me de ne ko ne fie na me ko fie me ko fie no aja ye say din komo no so mpesa mbesra no na mso ende enya problem me ba besra no ti ma kwasra na me hwe se de ositie ti ma kwasra na ti still na no complain say me mesla I'm say okay o de ene meba ti me bua me ho na me koi no ni me din komo so be ware me na me see you mate me so madu aware kwan so ano no ti be ware me amate na ma sawa wonim se oba ne be ma hia de a wonim de etimisie eri na etimisie saa no ma de etimisie oba ne be ma hia ye wo de ye sianza obe one ne beda me no menim se oba ware me nti no bibia ni ho a na wo ma agim se bia me mpena na se bibisa intimate ase ma no na ma one me da ba ko mi a hawa me fam no na menim se aja continue a ebeba fo second one man kashe na mse jam power ya nti no me de nka me penisa ba ma to so tre no hu se sa ware we me di miti shema emmoa me because be ma no anam honom hyenhyem no ho fe we kama ba de kita no ma ngokura bibi kwati kita be ma no ma anya kwateketo a na if you have woman ma dia me pamocho ma kwatie no eno e be ma bi so a ono have stress on tonibo okwate so na onsan so ntowo ma na ma kwatie na so ni ntino mintumi ware osesa mintumi ware so a eno ma me ne na atoto no oje na ade sika ode ahwe nyina oje na ma me ne ukoda ye to aso no nso hyam kwatena aso na ndie won kakreti hu woni be ma no koda wo tan so hye so ma kwatie na nya kwateketo pacho eri aba kwatie na nya kwateketo ma me chow se ka be ma ni timbe ro no ho kira nka munyam bejan timi ma me ni papa nyina o maka na ensiaga obi ampeso be fi mi nti na mde abeda mo no kwatie na nya kwateketo be ma no soso on shut down so sa but ono no shut down so sa ba de ne de kwatie ne de eso Busia for odumodu je say abayo bi ana o say ono de ne kanchima a ono ne wo ho no ompene emma be ma na empakawa enhwe ne sa ade ya nyina ne say ade ada be ma ni na ntem no emu odu ade o ontimi enstande it so pene so say aware ne emba so de ya hwe be ma no ebeku no anu nti no odwane karo na na me no so ana ne de me papa Ben Bruce abeka yensa e wo ha say ye be di eye asem ni mo enchire papa Ben Bruce we di akwa ba ya me de bibia e fine de asem o yo na ende asem a ekoso yi eye abayiwe na semi say bema adida ne na ntem mo odu ni nti no otimi entena no to go odwane no Osha, should that be the only reason? Because it's something that has been quite clear, say, or Onebema no asked now for quite some time now. But don't you think there is a different reason why the one is running from the relationship in the first place? It's your for. I won't say sex, the word sex. And for me, 80% of marriage. Okay, 80%. 80%. Says sex and your marriage, my marriage in India. What did I say? And now, Bema, the enough son. I know your problem. Okay.
but e bia be man ni ma dey friend romance enti oba ye na opese owuram esa dem ene enso kra the woman of feel pain okay what they say stebe ma etikurate mu fi mu ade nba ti aka size be no ko ntimi but unim nyame ye ne say ansa na oba be wo nsi ogu no na ho bie good the same way only oba ye romance at certain level na ho for size bi obetimi age enti enye size ni per se we omunya good counselor no cancel na obehu say enye size no but e bia role as a bear for play no and then go ye today bia no na why dry and tight we dry and tighter say be say kranku that is a problem say the size of it there be but size be more ha emu odo oba ne want me phone in nature but it me kano e ma ne sorry obo aka obo no kwa na odwane afim pa no ebi it me wo ho sa e wo ho and they say nyame born na de onu anu your born but I say no dey anka I say akofa slim it say makola bia me mu fa slim sana any anka beje ade oni akobeje size bi obeje na slim for na e ka so mo de emu odo yi say that be slim no o fa slim oba so ti me ji slim no o ti me ji kase ya no omo ha wo so omo nyame pom so omo ahan mu no e wa kakra ti me ji size bia aha no ne asem but who say ade wo ti ane de ebre oh wo de ande wo mu ben nti owo papa but you are not pem wo mu no ebe yo ya o de ne ebe yo ya but unya ne o tia na ha mu wa kakra na o ti me ji size bia ne doesn't matter hwe to boasa ya friend say aware wo so why na ukunu ade wonti me ji a abaku bia minim o ti se ni kunu bo aben pe na ne yam hye no because onim say ade e da na ha mu no wo so ade pia na and I'm so no omo pia ma half o pia full nyina enti I know they are shifting of the womb or shift to womb to baby the when you quite the e dey akwa akoma ho and what da was in pacho and then that the room musa bibi rem but on the more serious note only say marriage is supposed to be enjoyed by both partners it is bibinti na mean me enjoy I have every right to say because of this intimate me married what is it's better say me say dan me kokko worry na me nwi and me worry na me twem na wo akire eno de enye it beginning na wo hu ni sa ontimi ha on friend penifo and now on it guy ni nya had to have talk say oh papa me do na mu made we mitimi me worry wa ebe ha me wow kasa na be kan kra o ye badwen ba was oh near reken e ampa and ye misma ko pepper size oh ba bi de oba ma no ko pe slim for de it o share as I said every woman should be able to ono ankasa share no na size no fam peke eye oba obetimi age na san ordinary movie sure a man shot na omo eso no omo ya omo mu ne be I will say it will hit a kakra hit woman no e hit woman na ebe ya oh enti ano sa no onim say wa ko for basa onim so for basa ko for basa esa to be proba no esa obo so pa ni hu pe na nyam hye but ko fa nya we dia on otimi je come na kan me tie and say there is pleasure in the pain nti what pleasure oh there is pleasure in the pain obetimi awu o de ayem o da se anu awu ama o da se abawu pain ni bi wo ho a wo ho udu ti mu kran enni jama ho bi da ebi o ti se we so wo and I wo di bi da because o do so we are not the same you know isi I don't need you man say dey rawa amejai e for ti mo say akwa kosu akoma ho na e be say dwa akoma mienu e dey easy amen I don't need your pleasure I don't need your pleasure pain pure pain no pleasure that be it imagine yourself for the rest of your life now you are this I mean it's not good I mean it is permanent na say or there's all can but on can na super me cry dey come to your friend be man na for bi na me na susu no ne be man na kasa say masa also apa ba ontimi na dey we onti kasa o bi ko twaso enti ne be ya say o dey provu from na me ntimi na me ko pe so odon na say no apia say no who say there's no marriage before sex in Christian life it is say no osa ko pe be ma bi e be dey no who say be ma bi e so ala so apia na me ba so me person say o share the way people are criticizing we what say
sanka this thing did not happen in the first place and come be who say or worry be man na. Yes. Until would you say sometimes this sex before marriage, you know, is ideal? Let's read Cant Bible. Bible say any ideal for trust issues. But remember, we be a ya hwene kokromuti no. Nine. Esopa na ne so hu say wo asamba no. A man so dey wa share you flap na o flap no. Say dey ekọ no sade no ewa pa no say flap no ma twen ewa. Oh, people to me share flap na say na fashion. Okay, o timi chire pa bo. Yeah. Na ewa na che say ewa. Na say so careful. Ebi so what me hwe be man no say be man to me. Also be our menu ti say o hwe ni. Na bia no menu so be connect sa. Na bi na eti say e bia. So be o hwe na o jira ho no hwe di yes e flap. E ko down sa e pia e so hwe ni. Because obi wo ha oni muno follow ide lo akasa be gware bio. Papa Bembus wakasa pa ne papa we dey fa futu sem eto ho ema eye obi omo kosi eye situation say enye wepe na ya te year some yeah into we futu sem no fatu omo e friend say me dey is Bible say me so hwe nti opa oni be ma ne monkomo be ma ade ne so ade so ma me hwe se metimi a ebi wo ha wontimi ebi so abetimi iti hwe na wontimi a na eja na waka chance ade we de eso no papa mintimi wana ni mo ho sa wo hwe na mema no so yen learning how to romance a woman who romance no ne ho fo bebra obetimi agi science bia kana fo mema ye titi ledodo oba ye obi say shift na me nya ma de wo ye den tobo take it time for no start to finish kokoro moti no kwa na se no kwa na ure na man one for afo so patch us ko se tobo asa enti afitu am de mama when they just the mode na me so be better so you see romance one way and as a sex so it starts from the woman's mind and yeah say buy na so man na de it starts from the woman's mind into per se obaniti me gi ade ni ye pa de say all started from the mind and amount for ice also betimi use ice cubes bi na de diduma na ti na de na ho ne ho ne num na wetimi de rewre be bom wetimi tweba de ni na ka ho bi ni na alabo adofo ha na me de nsem ni na esemi didi pa sa won so wo bibi kafa ye nua bai ansem yi tro e wo comment section no kama e wo bo ni de kwan so wo ye so wa subscribe when me notification bell no we are wasan so ahye enya onko na obre afoforo so ebre o de to omo no so mu ho mo betimi enya futu nsem etimi dia resolve eye omu issues me amede enensemi ebre me di eni ekiabro ni mo I de mod factory back pe na ne oka me ho amede eye nkomodidie ebre o eye Bembus that's na ebe san so ehia makramo